Раҫҫейре усӑ куракан мӗнпур хӑмлана хамӑр патра туса илмелле, унтан ӑна ют ҫӗршывсене сутма пуҫламалла. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑйсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартаҫҫӗ. Ӑна мӗнле пурнӑҫа кӗртмеллине паян правительство ҫуртӗнчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Паян Раҫҫейре усӑ куракан хӑмлан 2%-не ҫеҫ хамӑр патра туса илеҫҫӗ, ыттине вара ют ҫӗршывсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫакна валли ҫулсерен 10 миллиард тенкӗ таран тӑкаклаҫҫӗ. Паян импортран хӑтӑлнӑ тапхӑрта ку лару-тӑрӑва тӗпрен улӑштармалла. Хӑмларан тухӑҫ иличчен вӑрах вӑхӑт иртет, сахалтан та 3 ҫул. Унсӑр пуҫне пуҫламӑш тапхӑрӗ, юпасем лартса пахча йӗркелесси чи тӑкакли. Ҫавӑнпа та кунта патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр ниепле те май ҫук. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин ӳсен-тӑран енӗпе ӗҫлекен департаменчӗн ертӳҫи Петр Чекмарев ку тытӑма укҫа хывма хатӗррине пӗлтерет. Анчах пурин те ҫак ӗҫе явӑҫмалла. Вӑл шутра калча ҫитӗнтерекенсен те, фермерсемпе хуҫалӑхсен те, техника кӑларакансен те. Чӑваш Республикин вара симӗс ылтӑнпа тивӗҫтерекен тӗп регион пулса тӑмалла. Паян республикӑра 400 гектара яхӑн хӑмла пахчи. Ҫитес 3 ҫулта ҫак кӑтартӑва 1000 гектара ҫитерме палӑртнӑ. Ларӑва хутшӑнакансем ҫак ӗҫе сӑра завочӗсене хутшӑнма сӗнчӗҫ. Кашнин хӑйӗн хӑмла пахчи пулсан чӗр тавар ӑҫтан тата мӗн хакпа туянасси пирки шутламалла пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.